Tu siab tias no kuv xaiv yug tsis tau os, kuv tsis txawj xaiv los yug es kuv xaiv los yug rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej yug los nyob rau hauv ib tsev neeg txom nyem, ib tug ntaub ntawv los kuv twb tsis kawm, ib qho dab tsi los kuv twb tsis paub, es koj yog ib tug neeg txawj ntse, es koj thiaj hais tau txhua lo lus rau kuv. Nws chob kuv lub siab lub plawv mus tag ib sim neej, ces sim neej no koj thiaj li txawj siv lo lus hais rau kuv tu siab nrho mus tag ib sim neej os. Los kuv twb tsis tu siab rau koj, kuv tsuas yog tu siab rau kuv txoj hmoo thiab kuv tu siab rau kuv tus kheej hais tias kuv yug los ua neeg kuv tsis txawj ua ib tug neeg zoo pub rau koj, es koj xav hais li cas los koj thiaj hais tau rau kuv. Txhua yam kuv yeej zam txim rau koj tag nrho. Tus phem yog kuv ib leeg xwb, ho koj ces yog tus zoo xwb os. Ces kuv niam thiab kuv txiv nim tsa yug kuv los ua ib zaug neeg, es lub ntiaj teb no nim loj li loj dav li dav, es kuv nim ncig qab ntuj txog hauv ntuj, es nim ncig sab ntuj nraum ub txog sab ntuj nraum no, es kuv twb tsis hlub tsis nyiam leej twg, es cas kuv ho los hlub raug koj los nyiam raug koj, es cas koj yuav tsim kuv lub siab lub ntsws ua luaj. Koj puas paub hais tias koj hais tej lus mob mob rau kuv es zoo tam zog li koj muab kuv lub siab lub ntsws coj mus rau tej kub hlab. Sim neej neeg no es kuv yuav ua li cas ua neej nyob lub ntuj. Kuv yeej paub zoo tias koj ntxub ntxub thiab koj rhuav rhuav kuv lawm, tab sis kuv thov koj muab sij hawm rau kuv nawb mog. Yog hais tias ib hnub twg kuv ua tau ib siab ntawm koj es kuv mus kuv tsis txhawj tsis nco txog koj lawm ces kuv yeej yuav ncaim koj mus. Koj tsis txhob xav hais tias ntshe koj tseem yuav pom kuv. Yog hais tias hnub twg kuv ncaim ntawm koj mus tag tiam neej no, kuv yeej yuav tsis pub koj pom kuv. Koj puas paub tias lub ntiaj teb no loj li loj dav li dav xwb. Yog koj nyob rau qaum ntuj ces cia kuv mus nyob rau qab ntuj, es yog koj nyob rau qab ntuj ces cia kuv mus nyob rau qaum ntuj, es kuv yuav tsis cia kom koj pom kuv lub ntsej muag no, tsis ua rau koj ntxub ntxub thiab thiaj tsis ua rau koj rhuav rhuav kuv. Cas wb txoj kev sib hlub thaum pib koj yog tus hlub kuv tshaj plaws txhua leej txhua tus. Lub ntiaj teb no txawm yuav loj npaum li cas kuv yeej nrhiav tsis tau ib tug neeg hlub kuv li koj. Wb pw txhua hmo, koj cia kuv pw koj txhais npab nrog rau koj lub xub ntiag, koj hais lo lus zoo zoo rau kuv tias kom pw tsaug zog. Los txog rau hnub no kuv qub rau koj lawm, es koj ntxub ntxub thiab koj rhuav rhuav kuv los kuv yeej tsis tu siab rau koj. Kuv mam li mus ntawm koj mus xwb. Kuv cog lus rau koj tias ib hnub twg kuv yuav tsum tawm ntawm ko taw ntawm koj lub neej mus. Txoj kev sib hlub thaum pib yog ib hauv tshuaj kub muag tsuas cawm koj thiab kuv wb txoj sia, tab sis thaum tsom nws yog ib hauv tshuaj iab los tua koj thiab kuv wb lub siab. Tab sis koj yog tus ua ces koj tsis paub hais tias nws mob, tab sis kuv yog tus txais txoj kev no. Kuv qhia rau koj paub tias kuv ua thiab nyiag tsis tau li lawm, thiab kuv thov koj lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv, es kom kuv paub nyob kom txog hnub uas kuv ncaim koj mus es kuv tsis pom koj lawm, koj yuav ua li cas tom qab los kav liam koj. Ho yog hnub kuv tseem nrog koj nyob, kuv tseem nyob ntawm koj ib sab no ces kuv xav kom koj hais lus zoo zoo, es kom koj ua lub me ntsej muag luag ntxhi rau kuv es kuv thiaj paub nyob. Txawm tiam no kuv tsis tau hlub koj mus kom kawg lub ntiaj teb no los kuv twb tau los pw koj lub xub ntiag ib zaug, twb tau los nrog koj koom ib lub chaw pw npov ib daim tam. Sim me neej no kuv yuav nco ntsoov koj lub siab phem mus kom txog hnub kuv lub qhov muag nqi, es kuv mam ua tib zoo mus piav rau Yawm Saub seb yog vim li cas. Tiam tag los kuv tshuav koj hnub no yog kuv tshuav koj nqi, es tiam no kuv thiaj raug koj tsim lub siab lub ntsws lub tsu li no. Kuv tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg li. Kuv tsuas yog mus quaj nrog kab noog nkaus xwb. Nrog lub suab kab noog twg quaj ces kuv nrog lub suab kab noog ntawd quaj xwb. Es lub ntiaj teb no loj thiab dav ua luaj, puas yuav muaj leej twg paub txog hais tias kuv lub siab lub ntsws mob mob li tag li os. Kuv ntshai ib tsam es koj ua rau kuv muaj ib hnub twg koj sawv los txog es kuv pw tsis hnov lawm, tsis muaj kuv nrog koj nyob, es lub vaj lub tsev yuav nqa nrig, es hnub ntawd ntshe yuav zoo zoo koj lub siab os. Tab sis txawm yuav zoo koj lub siab npaum li cas los tsis kawg dhau peb lub hlis xwb koj yeej yuav tsum nco txog kuv, koj yeej yuav tsum quaj hu txog kuv. Hnub ntawd ntshe kuv twb mus dhau ob peb lub rooj vag es ntshe twb tshav kuv ntuj nrig lawm.